Abakora mu gisata cyo gufasha kwunguruza abantu mu kirere mu Burundi, ivyo bita Agences de voyage mu gifaransa, bakora mpusha zizwi n'ubushikiranganji mu vyo bujejwe, harimo ugutwara abantu n'ibintu. Bivugwa n'umuyobozi mukuru wo gutwara abantu n'ibintu Inosa Nibizi. Barazi abari muri ico gisata yuko mu bisanzwe ingene bahora bakora ntituza bahora bakura uruhusha wo gukora, kuko kuva bakora ntamwe twasanze ngaha mu bubiko bwacu aho bisunga amategeko ajejwe gutwara abantu n'ibintu. Ni bishasha kuko turiko turaraba ingene twogitunganya neza, kuko iki gisata hari aho usanga kiri mu bundi bushikiranganji, kiri mu kindi gisata, ariko twebwe twaragerageje kubaza, turagerageza kurondeza, turabura ahantu namwe twosanga bakura uruhusha gukora. Duciye muri Burundi Airlines, duciye muri ACB, twarabajije turabura ahantu namwe twosanga mukura uruhusha gukora. Inosa Nibizi akaba yagiriye ko anamenyesha ibisabwa kugira ayo mashirahamwe ashobore kwemererwa gukora. Ku mashirahamwe afasha kunguruza abantu biciye mu ndege yanditswe mu Burundi, azoriha umuriyoni kugira ngo aronke carte d'agrément. Ku mashirahamwe afasha kunguruza abantu biciye mu ndege akaba atanditse mu Burundi, azoriha amafaranga 1,000 c'amadolari. Hariho ibisabwa bijanywe n'impapuro muteza kuba mufise. Aho twovuga hariho amastati, ayo ndazi ko benshi mwese ngira muri afise muyakura muri ADB. Hariho nimero ndangamudandaza, hariho na registre de commerce, hariho no kwerekana aho ukorera, hariho kandi no kuba wariyandikije mu ishirahamwe Agences, abo abakozi bawukoresha barisi. Abakora muri ico gisata ntibatanzwe mu gushikiriza amakenga bafise kuri iyo ngingo shasha bafatiwe. Numva umengo gusubira kwiyandikisha cari cifuzo, bishoboka mu bidufashamo hakaza biyandikisha gushasha. Abadafise izo mpapuro akaba bo bakagerageza gufata umurongo. N'ahandi numva umengo ayo mahera abantu bamaze imyaka n'imyaka bakora bakoteza, yaba muri Agences, yaba bari amatagisi muri voyage, numva umengo ico kintu mudufashije ico dufata bishoboka. Kuko uruhusha tufise turasanga ico mwomenya n'amahera menshi, amagaranti bancaire ku makompanyi aérienne, turatanga amagaranti bancaire kuri IATA. N'ubundi tuzoba turiko turaremerwa mu bikorwa vyacu vya misi yose, kandi ni igisata gifise ingorane zidasanzwe. Turizera ko muzoduha akanya ko kubinonosora turi kumwe na mwebwe. Ibyo bibazo bituma uno munsi tudafise umwimbu nk'uko twabwifuza, ngo dushobore gutanga ibyo byose wifuza. Ikiringo ntabanduka catanzwe kugira ayo mashirahamwe azobe yamaze kwiyandikisha y'ukwigenekerezo rya 31 ntwarante umwaka 2023, aho utazobikora azotangishwa ihadabu lingana n'ibice 50% y'amafaranga yategerezwa kuriha. Mumenya ko igitigiri c'amashirahamwe yose afasha kunguruza abantu uciye mu kirere mu Burundi angana n'ijana na 43.